Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Alieu Kora International Jato. Nte le be update o ke ka ali ko Alieu Kora ko baroo ye taa under the leadership of Her Excellency Lady B in Angleterre. N be jaabiroo ke la so-called minister la, i ka a fo meŋ ye Bakary Badjie. Bakary Badjie, ŋa i la kumoo moyi le, ŋa a moyi le fanaŋ. Bari Bakary, i be fisiyaa le kaŋ baake, Bakary. Aduŋ Bakary, i keeɲaa fanaŋ bota i kono saayiŋ. Bakary, hani ŋa i la netaaloo meŋ faŋ je, i be duŋ kaŋ moolu kaŋ waatoo meŋ na, i be kumoo sotobaloo fo kaŋ moolu kaŋ waatoo meŋ na. Bakary, hani meŋ si i je, i ka a loŋ ko i be disparage-riŋ ne. Bakary, hani meŋ si i je, i be a loŋ na le ko i be Alamutabali siloo le kaŋ. I be kuu le kono, kuwo meŋ maŋ diyaa ite faŋo ye. I maŋ lafi kuwo meŋ na, i keeɲaa to baŋ, i maaɲaa to baŋ. Bari wo mu i la haajoo le ti, aniŋ i la Alamutabaliyaa. Bari Bakary, i ye kumoolu meŋ fo, Yankuba Koli, tooɲaa, alhamdulillah, n na keebaa kendoo. Ntelu te moo nakari la. Ntelu te moo nakari la. I ko a ye dookuwo ke, fine, alhamdulillah. Moo wo moo i be domandiŋ ne ke la. Moo wo moo i be doo le ke la. Wo mu tooɲaa le ti. I ye fenke, Laye Konte fanaŋ meŋ fo jee, i ko wo fanaŋ ye a kata. Fine, alhamdulillah. Laye Konte de, alhamdulillah. Moolu ka a la kumoo fo le, a ye a kata. Aduŋ Yanks fanaŋ tooɲaa, moolu ka a la kumoo fo le, a ye a kata. Bari Bakary, niŋ i be karitewo ɲiniŋ na, o i be palaasoo ɲiniŋ na. Bakary, ali ŋa tooɲaa fo palaasu ɲiniŋ to baŋ. Bakary, ali ŋa n nakari, Bakary, wahi n na hante i lafa jee fo mu ne kani. I be meŋ fo kaŋ Talib Bensouda ma, ite faŋ ye Talib Bensouda kuu le i ye a seneyandi, the Lord Mayor of KMC. Moo fele meŋ lafita KMC la, Talib Ahmed Bensouda. Moo fele meŋ ye a loŋ ko a ye KMC diŋolu kanu, Talib Ahmed Bensouda. Moo fele meŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo be bankoo ye, Talib Ahmed Bensouda. Moo fele meŋ ye a loŋ ko a ye horomoo niŋ buuɲaa soto banku diŋo le, a ye horomoo niŋ buuɲaa soto a la dookuu diŋo le. Bari i maŋ a je i faŋo ye a kuu. Bakary, Ala maŋ sii noo de. Aduŋ Bakary, ite faŋ ne be Talib Bensouda gaɲendi la, ka a dundi, ka a murundi a la siiraŋ kaŋ koteke. I ko Talib Bensouda ka taa a ɲiniŋ ne ka a naati. Wo mu kumoo mu, alhamdulillahi, kumoo le ti. Bari Bakary, ite, Bakary, Bakary, waxi naxante ak politique naxante dafa jeex fii si Gambia fii, surtout KMC. Bakary, ite mu youth and sport minister ti, Bakary. I ye muŋ ne ke fondinkeelu ye? I la tiyo ko, i la sanji 5, fo sanji 5 saayiŋ i be ɲiŋ minister la. I ye muŋ ne ke fondinkeelu ye, Bakary? Bakary, loo def si ndaw yi? Yow, loo def si ndaw yi, si time sa yaa ngi ministre? Comme suma sister Mati Kaɲi li mu ko waxee. Yaa ngi si palaas bu gën a kawe. Yow, li nga def si ministre yi, sa ministre bi? Yaa ngi nii, stadium baa ngi nii. Stadium baa ngi nii, National Stadium of the Gambia. Mënuñoo def international player foofu noonu. Mënuñoo def player bi. Mënuñoo def si play bi. Ndi ko stadium bi baaxut fu mu nekk nii. Gambia home match, away match, yëpp leen ko def si Sénégal. Bakary, ite maŋ malu wo la. Bakary, i ɲanta malu la. Bakary, bari billahi, wallahi, tallahi, Bakary, ali la maloo faŋo ne dooyaata, Bakary. Bari niŋ atelu maloo dooyaata, atelu maŋ ɲaŋ na funti la moolu kaŋ ka a fo ko ite lafita siiraŋo la koteke. O ite be dookuwo le ke la KMC? Ite be muŋ ne ke la KMC kono, Bakary Badji? Talib Bensouda, kabiriŋ a loota, moo sotota a ye kali a dankata ko, Bakoteh dump site. A ye dookuwo meŋ ke Bakoteh dump site, a ye jee bee fence. Wallahi billahi tallahi, a ye jee bee fence. A bota wo to koteke, a naata KMC, wo tumoo, moolu la saralii le mu 1100, 1800, 2000 dalasi, 2500 dalasi, ɲiŋ fitarilaalu. Wo tumoo, niŋ i ye i la saralii taa, i ko niŋ i ye 1 by 6 wo taa, i ka a joo le fo saŋ niŋ saŋ. Bari saayiŋ, niŋ i ye 1 by 6 wo taa, i la saralii ɲiŋ cleaner la joo, meŋ dooyaata a bee ti, 6000 dalasis. Meŋ niŋ i la allowance-olu te kiliŋ ti. Meŋ niŋ i la allowance-olu te kiliŋ ti. I ko kari 6 doroŋ, janniŋ kari 6 faŋo be sii la, doolu ka i la 1 by 6-olu taa le. Because i ka wo le taa 1 by 6-o banna sali waatoo ka taa layaŋo saŋ. I ko wo tumoo, staff-olu buka layaŋo saŋ noo. Bari bii, KMC staff-olu, Talib Bensouda la ɲaatonkayaa kendoo koto, Talib Bensouda la dookuu kendoo koto, Talib Bensouda la kendeyaa koto, Talib Bensouda la foroyaa kono, Talib Bensouda la wasoo kono, Talib Bensouda la wasoo kono. Ndeysaan. The Lord Mayor of KMC. Allahu Akbaru. Allahu Akbaru. Fo ɲaajiyo jolonta. Hake, Kendiŋ ye ŋaniyoo meŋ soto, kendiŋ ye changes meŋ ke KMC kono, a ye dookuwo meŋ ke KMC kono, staffolu le faŋ keta a ye jaloo ti bii. Wo maŋ soto de, Bakary. Mbaliti motoo jiibee bii, ɲiŋ mbaliti motoo bii, ɲiŋ mbaliti motoo bii, KMC kono bii, mbalitoo, fo niŋ i faŋ lafita mbalitoo ye mee i la suwo kono. But every day, motoo le bi naa loo la i la koridaa bundaa la, i ye a bondi, i ye a ke jee, Taliboo Konjura ye wuli i ye a meŋ fo, wo mu faniyaa le ti. I ka i la mbalitoo bondi i la suwo kono le, i ye naa loo moto daa la, i ye 10 dalasoo dii moto tiyoo la, leberesoolu ye a cika, i ye a fayi motoo kono, i ye i la bootoo taa, i ye taa. Woto Taliboo Bensouda, ali ŋa tooɲaa fo, politikoo tooɲaa fo. I ye a je Taliboo Konjura, Talib la kampaɲoo be koleyaa la ali bulu le ti. Kaatu moolu ɲaa maŋ maa de. Nte ye a miira ko, niŋ ali be politikoo ke la, ali a fo ko, ntelu fanaŋ niŋ n naata, Talib Bensouda ye dookuwo ke. Bari ntelu fanaŋ, ntelu be meŋ ke la, wo le be siyaa la Talib taa ti. Tumaa doo, melu kuŋo maŋ yele, melu kuŋo maŋ faamu, melu ka i bulu koto yoo bula i siŋ kono yoo ye. Tumaa doo, wolu si karitee dii ali la. Bari moo wo moo loota radio stationoo to, i ko Talib Bensouda maŋ dookuwo ke, moolu be i muta la ɲaamaatoo le ti, moolu be i muta la ko yaa ngi wax loo xam ne politique naxante la, da nga foog ne ñun dañ stupide o ñun dañ dof. But Lord Mayor of KMC, from Monday to Friday, a ka tara KMC kono le. Lord Mayor ka tara a la motoo kono, niŋ a be tambi kaŋ, niŋ a ye ɲaamoo je Jurumaniŋ dulaa doo to, niŋ a ye ɲaamoo je Jurumaniŋ dulaa doo to, a ye Bolong Badji call, o a ye Lamin Sanyang call, o a ye Lamin Badji call, a ko i ye Lamin Badji, maa ngi nii suma moto bi, maa ngee dem, romb naa benn mbalit fii nii, mu te fu mu nekk nii baaxut foofu noonu. Kaay leen ngeen bale ko foofu. Kaay leen ngeen génne ko foofu. Si saa si, Bolong Badji, Badji Basen. Lamin Badji, Badji Basen. Lamin Sanyang, Korimba. Si saa si, wolu ka motoo mala le i ye naa jee. Lord Mayor niŋ a be a la motoo kono, a ka taa siloo kara fuloo bee le jiibee kaŋ. A ka taa, waati doolu, Lord Mayor ka wuli. A buka wuli fo feŋ na de. Puru ka saatee inspect, puru ka dulaalu jiibee, fo dulaa nokoriŋ be jee baŋ, o ka taa misiroo to. Because a ko dulaa doolu bi jee, moolu ka mbali, ok, ali m naa domandiŋ, ali niŋ ali baadiŋo la Alieu Kora International Jato. Bari Bakary Badji, ite ye muŋ ne ke fondinkee le? Bakary Badji, ite ye muŋ ne noo fondinkee le i la ɲiŋ sanji luuloo kono? Hey, Bakary Badji, moolu maŋ stupid. Bari ali ŋa taa. Ko Ala be tooɲaa faasaa la le. Haa, keebaa kiliŋ ye a fo, a ko Kora Jonkonda, a ko Kora, a ko ali te i laa ali ye siinoo. Ala be tooɲaa faasaa la le. Ntelu fanaŋ ɲaa maŋ maa, ŋa a loŋ ne meŋ ka n nafaa, aniŋ meŋ buka n nafaa. Niŋ i taata alikaaloolu la maafaŋo jiibee. Niŋ i taata alikaaloolu yaa. Talib Bensouda is the first mayor meŋ ye a loŋ ko alikaaloolu, niŋ i la naamoolu joota, ali ka tax, alikaaloolu fanaŋ ka i la commission soto. Ɲiŋ lookuŋ kiliŋ tambilaa, ɲiŋ jumoo laata juma meŋ kaŋ, ɲiŋ kunuŋ jumoo laata juma meŋ kaŋ, alikaaloolu bee naata KMC, doolu 200,000, doolu 100,000, doolu 150, doolu 175, doolu 50,000. I la moolu ye taxoo joo ɲaameŋ, i la commission ka soto wo ɲaa le. Wo nene maŋ soto KMC kono jaŋ. Hey, Talib bugut haalis KMC. Talib dafa doy. Talib Bensouda dafa doy. Talib Bensouda, niŋ i ye a joo a la saralii la, a la saralii la, a ka a ke a la duroolu kono. Misikinoolu melu ka naa, aliyatiimoolu melu ka naa, n na maanoo banta, n diina karamuu maŋ soto, n diina fenkoo maŋ soto. A ka wo bee le cika ka a dii wo murundi kaŋ. A ko, ɲiŋ ne ka nte fayindi. A ko, waati doo la niŋ ŋa n laa, m buka siinoo noo. Fo doolu bi jee, doolu be laariŋ lepitaanoolu to. Talib Bensouda saralii doolu bi jee, a ka lepitaanoo dulaa doolu call le, ka a je ko, jumaalu le bi jaŋ, melu ye a loŋ ko, i niita treatmentoo la, bari kodoo te i buloo kono. A ka a la kodoo taa ka a samba jee. Talib Ahmed Bensouda, the Lord Mayor of KMC. Hey, ali ŋa a domaŋ domaŋ. Hey, niŋ ali be politikoo ke la, ali politikoo ke doroŋ. Niŋ ali be politikoo ke la, ali politikoo ke. Ko, tooɲaa tooɲaa, Talib Bensouda ye dookuwo meŋ ke, ntelu fanaŋ bi naa la le, m be n taa laa la a taa kaŋ. Bari niŋ i loota radio to, o i loota platformoo to, i ko Talib Bensouda maŋ dookuwo ke, moolu be i muta la le ko i ɲaa le maata. Moolu ɲaa maŋ maa de, moolu ɲaa be yeleliŋ ne de. Adi moolu ye kunuŋ je le, i ye bii je de. So Bakary Badji, meŋ ye kunuŋ je, a ye bii je, so niŋ i lafita bii kumoo fo la wo ye, o i be saama kumoo fo la wo ye, i hakkiloo tu baake. Bakary Badji, maa ngi laa wax loo xam ne, koo xam ne dafa gis démba, dafa gis barki démba, mu gis démba, mu gis tey. Soo buggee wax ngi yëfi ëllëg, bàyyi sa xel de. Doo ko mën a naxante de. Waxi politique dafa jeex de. Talib Bensouda élection am bi du affaire parti sax. Nit yi ñu ne dafa mu liggéeykat la, mu ngee liggéey. So nañ bàyyi seen xel. Bakary Badji, damaa wax ne yaa ngi si loo xam ne bugguloo ko sax. Yaa ngi bàyyi, ñu ngi laa forcer nga bàyyi sa ministre. Bugguloo sax bàyyi na ministre. Mais Bakary, xam nañ sa secret de. Li nga wax yëpp dégg nañ ko de. Bu tax ñu sori de. Suñ soree, Barrow sax daf laa suur de. Barrow be bo la i tol de. Nte niŋ a la moo jamaa le ka kacaa de. I kumata moo jamaa le ɲiŋ kuwo kono de. Baax na daal.